tua le fiafi na esau ia na esau le tua na esau te fa longo le tua si lo loto ya tai ya leipo. Thank you Jesus. Si mala nau si mala malala si mala fiainu si mala nau lo loto ya tai ya. Hallelujah. Hallelujah. One more time. Come on saints. Come on people of God. Worship him. Worship him. Hallelujah. He deserves the praises. He deserves the glory. He deserves the honor. Come on, young people. Hallelujah. Give a shout for Jesus. Somebody shout hallelujah. Oh, praise the Lord. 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 Glory, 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 glory. Hallelujah. I tell you, le pati a fio ma yele babalo le tua. So ave sa pati moia. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, thank you, Jesus. Boy, no fonger ben let tua. Ava pe fo se uso posto fine wa sia si mai mo ino fonga ye fa lo le upo le tua le po. Wale se semi. Ala mo menga ko ulu mai fafo. Pai na tau tutu mai la titi ala loto ton. Alo ile tua lo loto. Mai le tua o te I will honor those who honor me. Tanga tai lo fa mamalu le tua, ma mamalu o le tua, ma le upo le tua, fa mamalu o le tua. Mai le tua o la to te fa le nga ya tau those who dishonor me, the Lord says I will despise them. Awe tu le fiafi fa lo le to ulu wanga. Le ata manuia. Just lift up your hands. I want to just famawalunga ilo loto. Tala le tua te le tua tangata famawalunga for me lo for Noah. The grace. E for ia le tua tangata loto mawalalo. Aolo i me le tua pawalo le ilo tala tu spaia fa man tala tu spaia le isaia ono fluma malelua mai o lo fafia mai. Ta paulo le tangata sila ia le tua aole nei le tangata o te vai ai. O leo fa ma walalo ma le loto tinga ma leo nga tete le upo le tua ia nga tete le upo le tua ba wala le bele sa wala ki apolo sei le upo le tua. The devil came to snatch the word of God. Ia ilo ta ofi le upo le tua wala ta ona aso wa ta o ya so bulibuli according to the Bible wa ia me ta aso ba yo aso ngatai in the last days. Maltala just pa ye fe uta lingo tangata fa longo le upo le tua e malini le lofo tangata ineli a o e wona malili
Awa nei malili lo loto I lupo le atua. Awa nei feua o talinga I whalango. Ngā lau pea, ngā lala pea, tatala pea, fia inu pea I lupo le atua. Walata mai ona aso. The days are coming for the Son of Man is going to come with the angels coming in the cloud. Esi tia la na whanau mana ne kālesi. Nere lo whai atoe tutu mai la debi tonu lo loto. Tutu mai tonu lo loto la fiafi lei. Awa te tawhao, awa te whasama samanoa, awa te whamawalunga. Le atua wa wala au whaapitoe la fiafi ne le mana la suafo Yesu. A fio mai ale mamaru ala wa fio. Let your power, let your presence, let your glory fill this house tonight. Tau e au nei se me tau fia na ngarua le mana o la upu nei po I loto a ngai so nganga o tangata. O te matuava o ia masaisaia se nganga whala velave I manatu ma filifilinga o loto o tangata uma I tono le whala nei. Ia maua se loto mawalalo e whalongalongo ai se loto fia o ina mai ate oi. Mato te iloa I mea mai lawa fio ta pena I matou wa lata lo utoia fia mai. Mato whapeatu ia foi le viinga ia te oi nganga pa ia whaia lo filangalo le nei po. Whamanuia ia o tangata. Ai mai se oi mai mau pera ta whailangi. O le taulanga pati le ta whawhaiatu le viinga ia te oi. We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you glory, we give you glory, we give you glory. We honor your mighty name. Jesus, we thank you. Fola foi satani ate o le sau fea o le pone le whalongalongo a tagata. O te matua o se ia o le pone le suafa Yesu. I rebuke you and I command your works in the mind and the heart of the people. They may be able to open their hearts to you, O God. Thank you for the showers of blessings tonight. Ia vi ia o e tamao no lo suafa Yesu o le langa le whanau o le atua. Lala mai lalo. So stay me pa we meo ti mungo le tino e ona winga. Tolo just pa ia ele meta wala wanga mo male wanga muli. E tu tino na la fiafi nei sa arwa tato vinga fa uma tato mere ma se tipo pa u. E ona fasara wo teme wo le upo le atua la ngai taua le upo le atua. Ta pena lo loto le fiafi. O te mana lu ia te ona fa pe sa ona o masani. Awa ki sawa ngawai masangi ki whalongolongo. E ta awa e sawa lo loto e ta tala menga lengo wha tutuma le titi alo loto e tonu. Mai e mosa loto mawalalo. Ia mawalalo lo loka ki whalongolongo ai. Ma ta tala. Awa loka. Awa ka pungia. E ke loka aloa e le manguia loa. Al manaonga le tua wha manuia oi. It is God's desire that you may be blessed. Receive the favor of God and the word of God. O ia ke mangui ai. Ai le whaila la ngara whai kalua maliki apolo se ile faku. So se kaimbia ke whalongolongo e release le upo le atua. E alua ele ki apolo ma snatch le upo le akua ma yake oi. Ma ke whamanga le meka o distraction. A oi i le fiafingi. E distract lo ma whau ma lo loko ele. Ele ki apolo. A kong whai koe koso lo ma whau istangata polo wainga. Po se wharakalapu. Po ngiau friends lai pa kiwa e mesia le ponge ke anu ke. Enjoy malako mo fia malako. Mea nga len ka wala whalongolongo. O vai asolo mo vai. Kato po kalame whae vangelia. A mai e istanga ta fau i tau me whalongolongo le upo le atua malaunga ia ila tole whaolo tanga. Ala fia whilei. O le awa o tatou mau te lofoi. La nga lua foi le atua hape o sausa mo so fine asiasi ma le fiafi. Te tala mai lo loto. Ele manao le atua te foi fua. Kau ngai foi ma se mea. Foi wa wha manguia le akua i lo loko. Al ponle ia leila whalongo. Nanga le mele la talanoina la fiafi lei. La whai tawina le momori ane mta momo whai upe fitu le iwa. Momori ane mta momo whai upe fitu le iwa. Whatalo whatu whai tato mai mo mai. Benga ta whai langi le ngata o New Zealand, Australia, Amerika, Samoa, Hawaii. Malotelo Amerika so se vaenga ma staffare lo langi. Ma se whatalo whatu i o talavau lea Otahuhu i New Zealand. Hallelujah Worship Center. O lo lato whai tapo inga whatasi ala nei polo kalame.
Mori ole mata mo fai be fitu leiva. Awala bane to chango lo te fongi ta ofi le lo te foni fa mole. Focus attention. La fai tawina upo le atua. Ai a fai tātou te sava wali le malamalama. Whapei ona iei o iei le malamalama. Ona tātou mafuta whatasi ei leo le tasi ma le tasi. O le toto fo o Yesu ke risolo na alo e whama maina i tātou i angasala umalapa. O le toto fo o Yesu ke risolo na alo e whama ngalo i nei tātou i angasala umalapa. O le toto o Yesu e mangalo i angasala. O le pon le whalongo le mali tātou usa mai mai mai. O la utara no whapitoa. The truths about God's forgiveness of sin. The truths about God's forgiveness of sin. Olau kalango fa bitoya e wa suma le fiafri ngai mai mai. O me monge winga le fa mangalo inga le atua nga sala tangata. Ia e malamba ila ngai o merkemi ngai. Akongo nga ki nga ngai lo fa ko ese wa fa mawalalo wa kangi le ko fa mangalo nga sala. E umanga fa ko ese le kuwa. E ko yalu lo wa inga. E ko foi lo fale. E ke fa longo nga pe fo ringo le pito tu o lo ulu. Pe o ma fo fa. E foringa la fa ke le mangalo ke le sauloko. O le isa nga sala la be foringa la fa manatu per ki apolo yawe. A sei va le ponga se fa mtatala me de tele ye winga ile fa mangalo le tua mo no loto fa mangalo le tangata. Because God's forgiveness of sin is one of the truth in the Bible that you need to know. O le akua ya lofa ko kuspa ya lofa le tua. O le akua ya biotonu le tua. O le akua fa palpala le tua. O le atua foi e tonu ana me fai. A le tasi le me mo de winga ile atua le tatu tapua yai. O le atua ese le loto fa mangalo. E ke malama le mele la al pongi. E le koe kam fer ki apole ar kam fer ki apole disiblo ma fa fa se ma fa manatu le anga ma utuanai. O umanga fa mo lalo ai. E ke alu le pongi ma le manga tele ma wa e lo fa malitala tu spaia a tu sa loto e la tali ona sa loto fa maoni ile. But you need to know this truth. There's a reason why you need to the truth there. Why? Because without knowing the truths about God's forgiveness, your foundation will be shaken. E foringa alu kongu fafo karikongu le karikongu ala kiki le masala we karikongu fa bangalo le tua ala pola masala pel fasho tangata we malatu ele fa bangalo le tua ka uminga ele o sale lo langa le fa baingo lo langa o ngai pelongia pe o ki apolo e ka o ngai le fiafile so se ngasala la kiki fe lolo la poa kele e fa bangalo le ku ngasala uma amele ave se participa tal tono fa bangalo le tua ngasala uma. Without knowing the truth about God's forgiveness, fears and doubts will enslave you. Alewa kule wala au mai tangi ake fa lo inga so se kai me kau foi senga sala e pe fa manatu mai lo ma fa faule me nga senga sai fa ya lo ngo winga ka mai nga ai le kar kongo fa bangalo ato to ele ri lo ngo winga la fa polonga o ele fefe ma le masal salo. But you need to know the truth. But you will never move forward but going around the circle. E kele ba malama lo fa bangalo nga le tu nga fa ya we o le mela kupu lo langa. Will never move forward in the things of God. Ale kartongulo loko vai mal malama i bela kalonga le fiafinge e fa kamilo milo a ki apolo pe ya alu luma saua ele fa mangalo oi la ikale ku ya oi ele o esta katalele kwa fa ngo le nga pa ya oi
Alafa mamlama yake ole porne. Longo le mai fa longo le mega kwa usu. Mea mongi ele di bebe pelo. Mea mongi e winga ile loto fa mangalo le tua ma le fa mangalo ino o ngasala le tua. Mea mongi mua. The truth number 1. God is always a forgiving God. Fa longo le meta tolo fala le maena mai penga tafai langi. Ia keu ilo loko le asoro ngai. Le mea mongi lea. O le akua fa mangalo. Kalau apa pes, pokoknya kan kau le kue fa mangalo inga wang salah pole alo loko pole ale makuya. Kan kau ye, tak kafa yo kafa esau. Kan kau me fa mangalo le kua ume malosi kaus. Ah? Piki masal sal. Kau fa kalau fayai so semea fa mangalo le kua. Fayai me feololo me mosi me nuti me ni. Fa mangalo umai le kua. Ole sanga tala manatu ngal pia le fa mangalo le kua ngal pepelo api ai olo i mea fa so tangata mamoa nga sala nga kaya nga sala le ai palo fa le tu sia mika le la fa tawatsu mika fitu fa besu vale suiva o ia se tu e tu sama oe o le fa mangalo nga sala ma ua le manatua soli tula fono e o totoe o lona tofi na te le fa moe pe non tosa a wai fia o ia ile lofa e toi alofa mai o ia ia te itatou e fa ato ila loina ia tatou a mio le tonu e te lafo fo ia latou anga sala uma i mea lo loto le sami ko fe kau mala matanga fa moleto la matanga ia o ai ea se atua e tusa ma oe o le fa mangalo anga sala oi se kua kusabro ka kua fa malta la tuspaya ole akua nga ke fa mangalo nga sala na fa longo mai la ole kai bege ku se mala au mai kangi mai ko kuri po i po lo fale po fe lava wa fa ya se me se ma sanga sala luma le tua ole kai me ke fa ko ese mai ole le koko yesu fa mangalo nga sala ole kai mi alanga e fa mangalo ole akua aba ma fa longo mai ma tau ti ole mele ile kusi nga ko fe ka winga ngai fa mai uma fa mangalo ole tua o nga sala uma ngai fa ya ka ngole akua si lunga ai velo ole mo nga sau fa ngoko inga ilungol sami nga ku se malfailonga no more fishing here amen nang wi ka nga awar ko fa ngoka ole mela nga imomua fa bala ba tatou uma fa mangalo uma fa ma ole kuwa e ko le man fa ngoka ko fa ngota le mai ilunga lawang sala safa ko fa kalo fa lo ko ai fai awar ko fa ngoka le nga kai fa le sa imomua fa u fa sa ina nga tai fa le sa e tu pa au tai fa u fa sa ina what a forgiving God. Truth number 2. Memode wingal filoto fa mangalo le tua melongalua. He is faithful and just. Mo mori ona mta mo foi poiva. Ai a faita tau te faali a tātou wanga sala. Ia. E wha maoni o ia. Ia. Male a meo tonu e wha mangalo ia tātou wanga sala. Male tala just pa ia. A faia te faali. If we confess, palongo le mai, can I have your attention please? Paualo le ngasala e fa mangalo le kua. Elewa ngasala uba fa mangalo le kua. In condition palongo le fa malamat. Paualo ngasala e fa le kua fa mangalo. O le ngasala ke ngofo kau. Le ngasala wa ngofo confess. Kau sao le kua, le tua wa ngoi. Awe ke fa le tua o a o fa na o le nga masei. Panga ko ingala kalo fa penga. Fa bengar kala le sanga tafai le tua ai o te le tau tala tu e si le fia me uma no fia pe ke fe ka ula wa sala ile kua pa kalo fa le kwai fa ka usao le menga kupu fa ka usao fa ai ka usao ngoi ngol DVD ngoi ngol flash drive fa ka usao le tua na o ngoi al flash drive ka usao ai le tua na o ngoi al iPhone 10 Ela fa mai le tua wa silfia o te le tau ua tua ya te oe wa silfia. Ako ya kalo fa penga. Fa ka ka fa. Ako ya kalo fa penga ka milo o ka fa le pu ole mangwa. Na me ka milo o ka fa. Fa yai awe ka milo fa ya o ka milo. Ola ma ka ai ko mai le tua wa silfia me no tu ai. Kau sao le tua no vai tu pao apa o la alo dai
fa mai le atua na o es de fi ele tau ta ua tua. Fa lo kala ko spaya. If we ele fa mer ko spaya when if a condition ngale ko fa mangalo yang salah. If ole upa mai if a fai longa winga e pule oe ai le ngofo kau le ko la mesa fai sorry la ele fa mangalo o mal fa va yang salah nga. Ole bo nga Paul nga sala e fa bangalo le tua fa lo me fa ko mai mo mai fa fo nga ole nga sala ke ngofo confess lo winga lo confess agree with God sin is a sin. Fa lo mai confess mean you agree with God, God is right, you are wrong, sin is a sin. Ole nga sala awala ko fa la kalonga le tua wa ulavo le fa nau anga masei fa mel talo lesi le tua o ulava se monga apa au nau fa mel stangata le tua o se ota ta tie la le mango ele ka usa o ile kua e fa mawalunga loko fa mai le tua o ke le fa mawalunga ai lo fia i lo alapa la wasa Amel fia kausa ole ku ole tua ua o fa mawalunga ua o faya kala kenge la barkamala le tua na o faitala no mui I gossip behind their backs vai kausa fa penga ai ora fa mai le tua na la tala no la vai le se mui fai ka fa ye fai ai ole mui ale mui awar ka milo malasi me awar ka kuai ko mali men kupuya kama eva yang asanga ngasala kama eva sawole ko bai atamu wa ama kupu wala ai le fola ko fa ko ngeru ai pe kiro pa ye kiro fe okay fa markala kama lo ole fa fine na e au maya eva lalo ole ngacha na fa ososo mai Fakako kafa awar kau kuai kau sawa sia umensi nga faile kuwa amene ya ko fa kafa kau sawa fa the truth will set you free the truth talo baba talo todo sa ole me monet sa roto ai ave se pace vi ale tu le fia now follow my la the Bible says if we confess ole kemie kau sawa ya lang sala specifically fa mole ka usa ole ang sala nga fai pa fa longo merka ko kala mai awang e ka kalo fa pe le tua o au lava wa e sila fia nga sala umo tele tau nga natu te pelo le menga awa ke fai le tua wa e sila fia o au lava le fa nau anga masei te pelo ka usa le tua na onga o ia le tupelo tinae luas furutala wa fato ese to ya te oelo tama fa mangalo au no fai lo fi ai pan keke mo fi ai keke pua ale makeki mala ukwele na uma fai ono lo mana o mia se kwele le tua na onga tango i lava le atolo tina manga oi lo na luas furutala bye e ko umba fa ko ese le ku e ko la ko ya mam malie lo loto na o tango i la luas furutala na saungi le ke pefu la ko inga sa saya la wa sa roko wa kauli me mongi abele ale mele le ka u lo ka mama lo kinga ala ke alua fa long ko piko le ko lo muriu asia na mo e fa yenga kala lo kinga na mo ke le sa loko ke sa ke vivi ke fa long fa belang paia la wasa pepelo la wasa le fa maong pepelo ke me ke kaua vale ke sa ke vi ke fa lo mama lo kingo pa sa loko e fa mai e fa maong yo ia male ami o tonu fa lo mai ele fa mangalo le ku nga fa pe sa ngalwe ngale ke fa ya mo le ku no way ya ele fa mangalo le ku ngo so le nga fa le ku no ele sa ngalwe ngakali yo le ku ele so le kali yo le ku ma filifili ale tu e fa mangalo o ngole ku e fa maongi a faithful God
ele ma fainga le fa maongi le kua fa matu spaya. If we confess, fa mai lo marka le kua, ole ala, ola fa mangalo ai ola oe. Fa fonga ma. Fa longo le upulea if. Ole condition nga if. Sa wa e kui le ma so confess le ka wa. E ko ya lo mala wang salanga ke o ki la wang salanga o fa kalima se oli ya te oe. Belon tolu, winga lo to fa mangalo le tua. His forgiveness is unlimited. Ha, fa ngai ole 40 90 ngai 490. Ole floko fa mangalo le tua ele ai se me ngata mai. Mata yo super baru foi poluatas. Ona alwana ile o Petero ya tsia. O fa peane. Lele e anga leanga mai fa fia e lo uso ya tjau. Ma o fa mangalo ya tsia. Se ia tu fitu e. Palongo mai. Aru pe fa mole foi polu. O fetala ya tu Yesu ya tsia. O telefa ya tu ya te oe. Se ia tu fitu. A ia fitu nga fulu ni fitu. Pai fatasi le upulea 490 ia 490. E kau va samo ia fa selau ivas fulu ile aso. Fa male tala Yesu na fa ya petelu anga leanga tanga ya oe ele fa mangalo fa fitu. Ai fa mangalo fa selau ivas fulu. E kau mai nga ole fa mangalo le tua ele se me muka mai. Peke anga sala ngai fa ko ese kaya fa mangalo ko fa ngasala fa ko ese fa mangalo fa ko ese fa mangalo fa ko ese fa mangalo power bea ike wa ko fa ngasala kuloa ai umalo a veces lo male tu malo wola wa ile lo me ka o salamo fa maongi e mal tu male fa lo le me fa wole fa na wole tua por alo ye ko fa lo tanga bolo ya lo wola ile li ai fa pe ngai le ngasala kasi lang sala lua lang sala ko lang sala a etn lo umaleka wa umar maliwa o maliwa le tua ya toy wa be sel manga bala tua ai ke le sala mo lang sala fa mo malia lo loko e ke alu sa o se ori o ngole tua mio ton le fa le ka wa fa mo mole kam fa yo la manu malo a le kua fa mo mole va yo ka ko samo ka ko tangat sa ka kaula ngangaleanga mai ya fa mangalo ko yang ngaleanga mai fa mangalo ko yang ngaleanga faiso la kumula fua walaba ya nga feo tatou nga fa nga umang fa mangalo ole ko fi ba ai ko fa mangalo ya ke le ko fi ba ai oi pa pengal me ai stagata le wo fa mangalo oi au ke le ko fi so yo kaf te pelo ngambe melong fa la uma wingal fa mangalo le tua he will remember your sins no more kasi le makau kia fa mangalo le tua ngale peru e valu fa pasuma lua la fa tau mai awau te fa mangalo ya la tau amio ya o te le to e mana to fo ya la tau wang sala ma la tau soli tu la fa fangoya pa maior ke me ki fa ko ese ile kua fa mai le tua o ke le ko e manga kua wa sala nga fa le lua fes fulu balu se fulu iba su fiku manga ngafi makala ko ngafi pe afa pe we fa ko ese ai. Now think about the word kikilo lo pa tala just paya your sins I will remember no more lo nga winga fori nga mai le memory le kua e sa o le menga le memory le kua nga ke le ko e manga kua wa sala lai fa lo mai ele fa pe ole tua lo tongalo se bayanga le pai ole tua a ole wa fili fala mai wa fili le kwa he choose not to remember or remind you of your sin wa fili le kwa ngakele ko via mai ai lunga le sefe sa wa sala wa uma ai ko fesini ku le kwa le tua fa fesha wa sala fa yanga fa me le tua la sala ele ko e manga kwa ele kwa o tatou e mana tua le fa ke va istangata kingang yang sala waleba nga ko sasia ko kusi uma wa sala sa kuai sa fa a ole kuala once fa mangalo le tu fa mole e kang ole kua wipe away there are no records of wrong when you confess your sin fa lo wa sala e ave solo ele kwa bese ele ko fa mama u ele ko nya wa sala isn't that wonderful ang sala nga fa ya kala ko ngafi wa ya solo mobile nga ku ole bala fa ko ese
E fiu e koe whai lea kua mai lea kua, la ngasala. O ke leilo sa ngasala. Alenga e kangi ma e whako ese i leli. Elale makau kia loko wha mangalo lea kua. Whakawhai o kawhawhai, makau kia la mea a. E lea koe mga kua e lea kua lau pepelo, ma lau ngaoi, ma lau mui mui, ma lau wha mawalunga. Makau kia. Si ilo ni makau pea kari kau ngai sao e lea koe mga kua e lea kua wanga sala kuai. Mea kuai uma. Ia pasir uli ma martangata o tawhawhai. Sa ola ua umar keis. Fai ya tangata utafa, ole tangata fau wala lea, tangata fau wala lea tilu whapsanga. Fai ai, se vangana te oson ngai mea nana i matai au. Ke uko oson ngai mea ngai makai au, ai ke le wha maulalo ai. No records of wrong. Kako waka ko wongel fale mai foi lele. Ma umaka ko records. Na e whanau la susumal tolu. Masino Januari. Tasiva i vavalu. Ma uma. O tuia sa fai. Tui misela, tui puipuia. Tui ole whamai ole koviti. Tui ole toto mawalunga ma le toto mawae. Kui umanga lai maua i ole whamai i records. A ole kua la, iei foi le whaila le kua wha uma yanga sala le wha mangaloa. Awanga sala wa umana wha mangalo na ngangofo kau ile atua. If we confess wha mangalo ile atua. Memon muri. Truth number 5 e winga le wha mangalo ile atua. Ngai maua ile yone mo mua whai pelu sumaliba. O le taiao wa ai atua IOANE. Ia Yesu o mali umai a teia. O na whai ane lea. Wha auta li tamai ma moia ne atua. Na te ave e sea le amasala le lalangi. Wow. Efeso mo fai po fitu. O ia foi wa tatou mawai le tongi ola i lona toto. O le wha mangalo ina o amasala. E tusa ma le oloa faula i olona alofa tu noa. The blood of Jesus is the only source. Paualo le awala. Paulo le awala le akua. E mawhai o ngā wha amai le wha mangalonga le atua ia kākou ngā le koko Yesu. A wha mangalo le akua wanga sala. Ele fa peo soulelei ai ngole koko sila le atua le totolo na tari nga masa ai lungo sa kaulo lenga ko kala ngole ba so mavai menga lenga ko ka uri sa kaulo le mano le toto e o mer kemingei e le o mavai le mano le sa tauro Yesu Kristo. The blood of Jesus and the power of the cross of Jesus never lose its power. But paualo le awala in order to receive the forgiveness of God mawa lo fa mangalo le atua nga le koko Yesu le sos. Asila sila mai le kua ia oe ki nganga i roe ke leanga mai anga sala mai pepelo mai fai le whamaulunga mai fai la bioleanga ai kasel ki kilo le atua e lo vai wanga sala nga le koko Yesu le mela ki kilo kuai ua kava mai o le koko ma fa mangalo wanga sala le tau le fa meltala tus paia ua tau wa mio tonu ina ua justify oe pei e ke le anga sala upu ke le nga luo me kal justify tau wa pe kau ame tonuina oe mana me tau tau pa ia ina oe sanctification sanctify longa winga ua fa pa ia ina oe le ma foi la upulo le saint John Saint Peter sigal kalo mal tanga tau yo le saint va ila ko kelo la le saint le ia ma fu mai o le masal salo so tartalo mal tanga tau fa mai na toto wa kalia fa tanga wa e mo Yesu ke biso lo langa ia whakawhale stangata, o e longa o le saint. O e le saint. Ia whakarofa iai maka longa ingoa, whai ai, ia ta lofa Saint Antonio. Ka longa ingoa, ia ta lofa Saint Maa. Pea ke leo karikongu le winga o le karale le kua, ai mama lama me ka ua tau ame tuina o fa mai no le toto tamai mamoe o tato o tupu mo stanglanga o e fa mai na ua tau pa ia ina o skalo kalo wa tama tau pa e tal tonu o le saint le atua avelo se pace via le atua le fia. Amen. Me murmuri. Now, le la wa kilo le makau kilo le fa mangalo le atua me lima ya sa fa matala tia oi. E whailoia ko le truth o mea mongi e winga le whamangalo le tua. Now, e umalo whamangalo e le kua whalongo mai la.
o steps e ka ua kele langa menga ke vai stangata e pe e saua ele o hiti le loko fa mangalo ele ku. Okay, when God forgives you pu ele mai mai fa mole me mo mua e fa mangalo lo ele ku aua ne ngalo ngai mo le meta le loto fa aftai ya teia fa fekai wa fa mangalo ina ua ngasala ole sanga tanga le umanga fa mangalo ele tua kungungu kwa la alo le fale punga ko le taxi pe le sembo kupu pe ke aro pe le foringa le fa mangalo o man tua le pela to se fulu le pela fa mainga man ko le pela le aka le ngasala le feringa tuai. Lepers is symbolic of sin in the Old Testament. So stanga mo le pela la tanga ngasala le feringa tuai me ga le fa mainga le pela le tiko super fa ai ol feringa fa fa metala Yesu se fulu le pela nga fa mainga la to uma fa ma se fulu le foi le ko avalu ngar ko ruang ko foi me fa ftai le li ma wala ko fa fkai vai afa mangalo le tua wang sala ko angai fa fkai le li o ma tua sala mo foi le kavika lo wanga ngai fa manu watu ya Yehova me mo foi tono cha fa manu watu long so fa ia awana ngalo se metasio na me alofa o le fa mangalo ina wanga sala ma wa mi le tonu malava kalau wa ile tua pa pe o esa yang sala le wa ya mi tonu sa yang sala le wa ta wa mi tonu ina o no Yesu ave se pati mo ia le fiaf ya mo lo to fa ftai awe ke mo menga loko le selfish baba mo tanga tafa ngale bakwa me ai ngale bakwa mektano la alo la mektano la la ke fsir la ke msir po vai mo kamai ki foi le kai fa ka usanga awe makua aba ya fa mangalo le kwa fa fetai le tua o mangalo o ke le masal salo wa fa mangalo o sala safai melo nua fa mangalo lo le tua you need to move forward and do not revisit your past sins alu luma awa ko ya sia wa sala safai fa mangalo lo le kwa alu luma la ngole sangata kinga fa mangalo le kwa e ma fa forward bele sakup ele mfanya move forward. But when God forgives you, you need to move forward. Pulunga aluluma. Ma wer ko ya sia me se safai. Ma ko kala le Yesu fa finge fo le ngama wato mu lu fa mal kala Yesu. Aluia oe awa e te toe angasala. Uma fa mangalo Yesu, uma fa mama Yesu lang sala finge. But ele fa peang fa peang Yesu ya alu wala wala ngawa e mangalo le ai fa merkale su alu e mangalo awa e te toe fai le melang fai mua fa ka fai o kafa fai wala wala na uso wala va ya nga fai le se ka fai fa mo ilo al mela maka uki al mela ba e kero ngo fiel kala ba move forward. Forget about the past. The past is gone. Behind him and her is the past. Wala ko mga kuli past. Kama nga ke ba ko sa ke mingi fa ngai ngai leri. Le move wala nga pa iya Aisha. Wala ko mga kuwa. Mangkuwa pe se fo ngale when I remember what the Lord has done. Never. I will never turn back. Don tolu. If amangalo lo ele tua disregard, rebuke, block all the condemning force of the enemy. Afa mangalo le kuwa le wasa le finga u ka umetruina o la kalima la finga o le tua ba ai ma fa nga ka ai ku yawe nga ku ipomor ki apolo ma fa nga e lo me nga sala lo me le anga e lo kai afia le kuwa yawe vai la fa manatu ki apolo lo le anga maluka nga kuai Ema tula o ngas kasu ka kamai ku spaya afa manatur ki apolo ya o lo tu nai fa mangakur ki apolo lo na luma iyo e so skemi fa ki apolo wa lenga ku luma declare kau ya satani ele sa fa o le atali o le tu o tanga tane o le fa fine o le tu o manuia o malolo o sauloto o mangalo le toto yes keviso ko kau ya ki apolo na fa lo mai o lo ma fa le e ma ko pampare le ki apolo I mafo fonga se the condemning force shakile e ma ngomia le mele
Pai, tanga fa ngale scripture le ko quote nga imenga yo so mo yawe. Elo le sawa le ma fa nga fa le yawe nga ke le nga fo entertain. Mama nga yalo entertainment nga yalo pisiaka. Ka alwaku la lo mangu ka amilo mo lungal makafanga oso ku le far kalapu ka leo ma fa nga. Elo pese movie fa ngale. Ay mafumay lang umar po ako ang Facebook makaya ka Filipino. Siya wakala nga sa ulo FV ile tuwa. Siya kuno mo riba. Ko visit maya ka mga yawe. Salamata, kuninji niya, enanja. Eselin na. Pakafe o kafa, wafo isi upor ba? Wafo isi upor. Fayay, fayay, ay! Saugay. Ay fa ko ang el Filipino ma Allah. Mafofong nga. Before I must speak life kalangoy leola yawe. E kele ko fa inga wa emanu malo. O le atali o le tua o taua me tunuina oi. Se whakawhai o kawha makuauta ingi scripture pangale, whakawhai o kawha. Whakawhai o kawha, se kou tinga mangi scripture pangale le kalangoa ia oe. Le ke kalangoa oe lau kau au. Ia whai whakasi ia, ua au mangalo, ua au saoloto. O ua le tangata ami o tonu o le atua. O ua le atali o le atua. Sa tani sau i o tua. I oe. Wala nga ngawa esensi nga ukalango ye ngawa so mala I love you I need you. Esel nga fa ko fa esel nga fa. E fa ya ko fa ja mai la tonu la tonu. Fa ya ka la wasa. Fa ko le upo le tua yo so mai ngambe. Fa ya satani ali o tua. E lo sa kangi nga yo ka fa ya nga irunga satani. Kalau male ole fingi ole tua male kali ole tua fa maina o tupu mo si taulanga ole fa na ole tua amene be murmuli. Renew and refill your mind with the truth of God's word. Baila lo ma fa faule. Ye makwako anga feed. Palongo mai feed. Ele me ka ua le go fa ya kurmela le ma fa faule tangata. Nanga fa longo me kupulang kalabau ole generation le ga ko yai. O ile takel melki apolo. Oi. Mea umanga ke makamakai, mea nga ke whaalongo al kemi ngai, o social media le sau whaalongo mai, o sau al social media le iai, e taker I. Attention! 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 Vai. Sau le apps, attention! Sau le apps, attention! Wala kau whao e. Open aku lea, download ifo lea, download, open. Umai fonga, makua I kumu I mea le lalolangi. La pisi ma oka ma mea whaale kongu. Ai le ai ma se upu o le kua ngofo I kongu. Ai no ma fa faula, fa keke. Awanga e whakangase le mo se whai kala ma se mui mui tangata o mai kongu. Langa isi kai mea ke sau ngai ma ngai alo o langa. Nga kau ai mea mui mui ngam whaita. Oka. Oh my gosh. Yo e o whaka. Oh jofo. Alanga sa we pesa ali lalo ma ang ulo ko mo ye oh man aro la ya vai nga sa wa mamalo lo mafofau aro ma la pisi now falo ko bai ala kula stanga tala o kula pisi ya we fa sa tanga tala vai ele se roli la pisi de mele ka fa ele se roli la pisi de mele fa ai ala ki ai la pisi ka fa ngaka ele se roli la pisi de mele o la fa figi o la ku aku ele se roli la pisi
fa pengal me le ska kai fai mo ya ku nga ya mal pengisingi mo ya mal pengisingi ya saula si mal afikusi pum waka ape ako apa ale mea ama mo e bayo barkalong pengisingi ala ku malau ka ngonge asawo afaya kwa yo awama le suafo Yesu keriso Satan yo say faya sister fa mangalo tachalo awe ki faya fua amele sa saya kapele mela somai langa ba lo mai o ngalu la ya oka o makwa ngofo le oka ikongo ala nga saki fa ke fa lo mai fa ke views the opinions of people le mai lunga social media fashion ai lunga fa lo mai e views atangata manatu atangata ele biblical lo mai fa ke manatu atangata e lau mai ka fangale fa pe foringo le kan soi oema ama ingi mele le yaki oi le fa mole e ma fai ga manga yar kilo ele biblical e lo le menga le upo le kwa menga fa mole awal fai ngal fai sau fai Facebook Instagram PUBG TikTok Wala lista nga tamya nga lenga sau fe vale mga piu kaustara lo kalangwa wala TikTok nga sau le fa mai hallelujah kau le makalar ka ungola hallelujah e vai foi nga mewa ku ke fu edit si aku ilunga sol aku mulo ma fa le upo le atua la fa longa fa manga le upo le atua Roma sulo fe mo lua ole nei la usoi o tsai o ya tu o to ona le alo fa mutu vale o le atua yo to tu ina to tino ile atua le taulanga ola male paia male mani ole mele te tawai ono to faia ia awa foi to te amio fa tasi man le langi ai pe tai ali wina ile toe fua tai no to loto ia ina ia o to su especial fina ngalo le tua o me o le lei male male ato to pau alo le upo mfayonga transforming alo ma fa lo ma kikilo ma ke fiwe ke maka social media po le ale ke lo menga la mai e manga mi alo ngo fo le upo le la truth mereka la kavika wa o teula upu lo loto ina ne wa anga sala ya ki oi so se kai mi ele ngofole upu le tu lo loko e ki fia ile anga sala so se kai mi ki fia ile anga sala e ke re fa ka wa upu le tu ai fia le upu le tu wa ke makwa e ingo ile anga sala that's why you need to hate what God hates and love what God loves ye makwa ingo ile kwa ye lo fo me fia ile kwa pela upu le tu come for your story con lo loco. If you were ki apolo lo le because you know the word of God. It come back time mo arrows la fanga mai. But if you don't have the word of God, la me la ka wor ki apolo. Nothing. Just thoughts and opinions and views of people. Ele solo ki apolo fa mo le. Ele solo ke mongi ele solo ki apolo yo manatu. E solo le upole ko pe ko tinga. Nanga fa nga Yesu. Ua tusia. It is written by. Ele care ki apolo yo manatu fa long le mai. The devil doesn't care about your views and your ideas and your thoughts. If ako ake ke mu ngo fa long mele la ko sa mai. La ngole upo fa winga. Ele mana. So when you use the name of Jesus, Satan, the word of God says, ua tu sia. Ele mfainga la kuli ki apolo yo mafofonga. Aves pace via le tua le fiaf. Le so sang tato tula. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tulai malfa alo awani fa bela tanga tene utaf. Thank you, Jesus. Pe fa manuia le tua lo to le fiaf. La me le to aves tato pati mo le tua le po. Thank you so much, Holy Spirit.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In this place of worship, now you know the truth about the forgiveness of God. He's such a loving God. I want to knowing that you are forgiven. He is faithful and just to forgive if we confess in this place of worship. Hallelujah, Jesus. In this place Thank you, Father. of worship, Thank you, Jesus. I bow my You are forgiven. When the devil reminds you of your past, your failures, remind the devil that you are a son of God. Thank you, Jesus. Come on, you. Come on, saints. In this place of worship. In this place of worship, Lord, Hallelujah. I bow my knees. You are forgiven. See ya yung lima. Si lima ang tanga sa ufa mga loina ile tua. Ano ko le piafi? Ang sala uba te fai loa. If we confess, tau ile tua. Lord, you know, esi la fia ile tua me uba le piafi. He knows your heart. He knows your faults. Amen. Ile tua. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I want to be made whole again. Besel tangata fa mga loina. Worship you, Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mo ini o fonga fa mo mole. Lo malata tu sa malata cha inga nga pa ia nga lewe fa longo le fiafi nei o le atua loto fa mangalo. Wai fa longo le pone o to luanga fa mo yanga e te lo ai o le po alo faina o le atua. Ai ai se uso po sua fine wa asiasi me nei po le wai fa longo le fiafi nei le moni mal matautia. What a forgiving God. He is such a forgiving God. Your sins por le ale lo loto le asala pe titi pe felolo pe tele ele isi asala ele mafai lo tama e ala le mana le toto Yesu na fa magaloina ai fa pe Yesu uso po sua fine le fiafi o le taimi mo nei wa su ba yai o te manatu po ele tau na lo le upo le tua wa e fili le nei po alongo le pe fa mo mole pa wala le mana ula fa le fiafi le afa Yesu uso po sua fine le fa fo seina ya siasi mai awa e manatu le fiafi le wa fa alongo le upo le tua mai a fai te fa ali mai tau pau na le nga sala e fa mangalo le tua pa fai te fai loa o le nga sala te taofi pe le tau le tua ma li lo loto e tu sa le upo le tua e te toe fo ia ma le nga sala na le fa mangalo ina ona wo lo fa le tau unga ya ngai mai ele ai fa pe le pone wa asiasi mai o se uso po so fine po sta mama sina le wa fili mo le taimi mo for the first time. Wai manatu avelo wola mo Yesu matalia le faula tanga sei fa mangalo Yesu wa sala ba mau le faula tanga le pone ava pelo mana onga na mo ini mo fonga tata uso fa mole every eye close o so supposed to fine le na sia si le pone ya taimi mo nei wai fa longo ina o ale wanga ya tele upo le tua e te mana o mia le fa mama ina ma le fa mangalo ina ni anga sala tato umo tanga sala awa manatu le pone ya tusa male upo le tua o le afia file le ya le ye fa mangalo o le tua ma avelo wola mo Yesu afa yo mana onga na mo ine o fa to fonga le fia afa tawina upo tasi lu tolu si no lo mata batau tu le lalo so stangata na siasi me wa manatu le pone o le afia file fa mangalo o le tua ma lo faina o le tua awa te mai tangata. If that is you, as we close our eyes afa tawina upo tasi lu tolu si no lo mata batau tu lalo awetema tas lua tolu up lalo. Thank you, Jesus. Na falongo mai
tangata mua fatoa e whaiero le talo le whaolatanga. The first time wai manatu e avele wola mo Yesu. Whapela nga si ilo lima le fiafine, le nga si ilo lima. Nga si ilo lima le whaafonga le atua. La ko suinga le kale le pese lea. Nga e suma le numa nei whamale mole. Awe te maa, sauloa. Sumai, sumai soma noi numa i pupu one time. Sauloa. Sau. Le nga si ilo lima te mana le whaotanga. Sauloa lo wamanoa lea. Le wai whaalonga le upo le atua le fiafi o ea lea. Le upu moe. Le upu moe. Sau. Sau mo mua. Kam, kam. Sau mo loto wha mawalalo. Sau mo mawalalo lo loto. Sumai. For the first time. E ave lo wola mo Yesu. Hallelujah. Sau awe te mai tangata. Awe te mai tangata. Lord you know. Sau. Sumai. Thank you Jesus. Awe te whatamala. O le whatamala lo se mele nei. Thank you Jesus. Sumai. Hallelujah. Awe te pole tala tangata. Tato umana tūle parau. Aroa fiafi nei o fetalai nei. Ave lo wola mo Yesu. One more time. Toi Paulo na manoa lo suna pese. Awe na sino lima te mana le whaatanga. Saura. Sumana. Come. Come. Come right now. Awe te fefe. Awe te fefe. Hallelujah. Ave se pate via le tua. Feroro la tau ro anga i mai numana bala au nei po. Ele ma va wina le manate fo le fiafi le faula tanga lewa. Feroro ya nganga i wanga i mai le fiafi. Via le tua. Fata cha i mai talo le faula tanga. Awana e masa salo le pone we fa longo le upo le tua a fai e tau tau. Ai tau fia e tau fi. Le we fa ilo la manatu le pone la fa ilo i le tua. Mele fata chai male taro le tu ilo loto. So sai male tatu foi pese fa mole le tele. Thank you Jesus. Le atua lo tama. Wa u fa longo le pole ne. O le atua loto fa mangalo. Wa fe tau ile le lo o mai. Mala upu le le fiafi. Wa e sile fia lo o langa. O a u le tanga tanga sala. Wa u fa ma walalo. Wa o fa to ese. O anga sala umana o faya. Wa o fa longo le pole nei. Fa mama ya tia. Fa mangalo ya tia. E ala ilo toto Yesu ke viso. Ta tala atu lo loto. A fia maya o Yesu. Ile pole nei. E a veo e mali. Ma fa ola. Ilo o langa. Fa fetai lau fa ola tanga. Wa o talia o le pole nei. Wa ori angeru le langi. Ina wa o salamo yo luma. Fa fetai tama. Fa fetai Yesu. Avelo se pate via yo le fiaf. Thank you Jesus. Thank you Father. Ya. Tasi lua tolu fa lima ono fitu valu iva susu tasi lua su tosu fa su lima su ono fitu valu su iva lu fulu fu tasi fu lua lu fu tolu. Eu quero que yananga fa la inga ngai po. Se toi ave se pati la ngalai pati de lagi. Hallelujah. Le ai se
velo se pati televi ai le tua le po. Saya ile tu ela na upu le fia fi fa manuia lo roto la mete le pati vai alanga tu ya langa fia fia no tua. Hallelujah, pati le tangata wa fa ma ngalo ida wa kasala. Hallelujah. Praise the Lord. Revi ngai fo ia te oe fa tai lo upu le fia fi no mata wa tua. Tu mau le fa tau va ayo mata tangata. Tu maule mamalu ya te oe whamanuia lau tala mau umana nei poe maiso nei tu whawhine mauso wasia simai. Amri la pese ma lau tala au whamri la au ngā lulua maiso la inga tai tai. Amri foi la uso le power team maise le tua sunga ya asiata ma la uso le media sunga ya moe. Amri foi le tua le matou mafutanga maiso nei matou wasia simai nei po. Amri au tala mau umana matou tama. Ono lo lava suafa Yesu tala foi le tua whamanuia ya sa mau uma mai lungo penga ta langi. So se tafore lolo langi. Yo ato yo family yanga mai sole mamalu ola wo fiore nei po. Aftai fo la to mafuta mai nei fiafi. Ono lo suafa Yesu ole malawa to ya langa le fa na wole tua. Amen. Ya la